Cíbeththa loi aññí toré dura dura maitto sai. Mone hoóile cíbeththa loi aró fañssúa zuk gorí baindúm. Zabi zabi hoóile tor borot zabi hoóre dóñk dibi. Zudi aijja zudi nuaiyós, toré keéngorí saás. 3 gónthar bútore tui eçé góror baade foóñsibi gái. Zeçé teçé zai ailé motor eçé zatta loiyóre hotá hoóbi. Tor borúttu aáite durús kúra loi aábi tinnúa. Fúañti aábi cóp mazé tor bóinoré átot dóri loi aábi. Tottú endilla cótainna buddí asé dé aññí hoói nofári. 3 din foijjonto hái nofári, tottú cótainna buddí asé hoói din fúni. Iccá accíl dé sóolor durús kúra háiyum bóli. Raitta óile cópponot dekí, ór górot zaiyóre sóol gussó di hái aiyí dé. Étolla toré aijja foijjonto aijjó nuaní. Uldha fúldha hoóile hoóde areggúa bou nuaníbi. Nofaríyó mar, tor ocántit táki. Faille areggúa gorí félaiyum dé ri biya. Mobáilot boóut bídiyo bana nai, ar banaitám noó. Kessú hoói nofaré, miçír miçír áñcibi. Ehón fúnni dé boijjal keddíye bóle gór bañdé. Ehón fúnni dé telfal edde bañc náki noó lager. Aññí 4-5 bosór bañc loi aiccí. Tóile uún yala ehón goijjúm ki? Bekkúne áñci kúci saáila bídiyogan taratari gorí. Honó uggúa maincé nodilá dé uggúa laik cúndor gorí. Aññí onoráttu dóndolot nosái, añár bídiyo wak cíyar sai, ar notun óile cenelor mazé sabskraib sai. Ar añárár bídiyo zudi gom lage, saiba oboicói, gom lagilé uggúa cíyar gorí diba. Honíkka main nogoríba, mainot nozaiba.